masyarakat demi mewujudkan masa depan Indonesia yang lebih cerah lewat aksi Corporate Social Responsibility atau CSR. Di bawah nama LG Loves Indonesia, program CSR LG terbagi menjadi 4 kategori. LG Loves and Cares, LG Loves Children, LG Loves Green, dan LG Loves School. Sejumlah CSR telah sukses dijalankan melalui media digital. Share the joy. 1 likes yang diberikan akan menyumbang 1 bata untuk pembangunan rumah baca di bulan April 2011. Cup of Faith. 1 likes yang diberikan sama dengan 1 cup beras untuk diberikan di bulan puasa Juli 2011. Support Future Stars. Pemberian beasiswa pelatihan sekolah sepak bola di Argentina Oktober 2011. Dan LG NutriFresh, donasi makanan sehat untuk anak-anak panti asuhan via permainan online di Facebook September 2012. Di tahun 2013, LG Electronics Indonesia kembali menunjukkan komitmennya dengan program CSR baru di bawah naungan LG Love School yang tahun ini memfokuskan aksinya untuk membantu pendidikan anak berkebutuhan khusus. Penyandang disabilitas di Indonesia mencapai 6,7 juta jiwa, di mana lebih dari 50% atau 3.474.035 jiwa adalah penyandang tunanetra. Terdapat 37 SLBA dan 1.518 SLB campuran di Indonesia yang dapat memfasilitasi pendidikan mereka. Dari data tersebut, setiap SLB diharapkan dapat menampung 2.234 siswa tunanetra. Hal ini menuntut sekolah memiliki fasilitas pendidikan dalam jumlah besar agar dapat memberikan proses belajar mengajar yang memadai bagi setiap siswa. LG mempersembahkan Sound of Guidance, sebuah kampanye digital yang bertujuan mengumpulkan dukungan untuk donasi ke sekolah tunanetra. Dengan cara mendengarkan suara binaural via permainan di Facebook. Dengarkan suara yang muncul secara seksama. Jawab dengan benar pertanyaan yang muncul di layar, lalu klik tombol dukung dan donasi untuk ikut berdonasi ke sekolah tunanetra. Sejumlah fasilitas belajar akan didonasikan ke sekolah-sekolah tunanetra yang membutuhkan. Sekolah-sekolah yang menjadi tujuan donasi adalah Yayasan Dwi Tuna Rawinala, SLBA Taman Harapan, dan Yayasan El Safan. Rawinala berdiri sejak tahun 1973. Kami merupakan bagian dari pelayanan gereja, yaitu Gereja Kristen Jawa Jakarta. Ya, saya mengajar di Rawinala sudah hampir sekitar 20 tahun. Saya senang di sini karena anaknya begitu manis-manis. SLBA Taman Harapan ini sebenarnya awal mulanya kita rintis secara kecil-kecilan, itu mulai dari tahun 73. Selama ini saya mengajar happy-happy saja, tidak pernah ada dukanya. Saya selalu gembira karena bahwasanya saya mengajar di pendidikan luar biasa ini dengan sangat enjoy, sangat senang, ikhlas. Yayasan ini berdiri pada tanggal 7 Februari tahun 2006, sedangkan SLB-nya mulai aktif berdiri pada tahun 2008. Kampanye ini menimbulkan banyak komentar dan reaksi positif di berbagai sosial media, terutama untuk Twitter dan Facebook. Ribuan partisipan, ratusan share di Facebook, serta percakapan yang beredar di Twitter turut mendukung berjalannya kampanye ini. Banyak public figure yang juga mendukung Sound of Guidance dan turut menyebarkan kampanye ini di jejaring sosial. LG has made a social contribution to global community since its establishment in 1958.
We have assisted the Seoul Sport for education of underprivileged teenagers and helped the society to improve their environment. As the world is rapidly changing into digital area, we see how technology has the power to make a real difference in the world. This is the main reason why we are now shifting to digital campaign for the CSR activity. With the LG Love Indonesia campaign, LG conducted a CSR program, LG Sound of Guidance, in order to support underserved blind children. It is the sincere hope that this donation will bring significant impact to their lives for their bright future. We also hope that LG Sound of Guidance will establish people's awareness toward the social condition in Indonesia and bring people to help each other against the poverty, make the world a better place. We make all these efforts because we are not just a global corporation. We are also corporate citizen in Indonesia. Terima kasih LG atas keterlibatannya di dalam pelayanan di Rawinala. Bantuan dan donasinya sangat bermanfaat bagi keberlangsungan pelayanan kami di Rawinala dan khususnya bagi proses kegiatan belajar mengajar di tempat ini. Terima kasih. Harapan kami, moga-moga apa yang diberikan oleh LG kepada sekolah kami, kerjasama seperti ini bisa berkelanjutan di kemudian hari. Terima kasih LG. Terima kasih LG. Terima kasih untuk LG yang telah membantu anak-anak Safan untuk mempelajari teknologi. Terima kasih LG. Dedikasi LG untuk masa depan Indonesia yang lebih cerah. LG, life's good.